kadang benang kata serta hilang tajamnya mati payu salah kejadian aduh nenek niki jamaah nenten sembahyang barak baru nenek nenten sembahyang nenten puasi nenten berjekah nenten haji lamun marah niki nabi amalan di sini Allah Subhanahu wa taala sementara makin niki ende ketua ia kenyeke kembe di sini Allah Subhanahu wa taala makin niki coba keketuaan berjuluk makin niki sedulur sekabeh dari panjenengan pengajian rahimahullah menembe dan ditembe dawak yang iring ragendani memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala Tuhan seru sekalian alam deside nenek kaji sak penuh limpah isi segala ruang pai je sak sampun ican tiang ngiring pelunggu sami senamian niki sampai saat makin niki maras kadi bos bapak sekdes masih tetap berembok nggih bet mbok niki nenten wah kesandak nggih sehingga tiang ngiring pelunggu sami niki sementara makin niki dalam keadaan sehat nggih sehat walafiat tegar bugar tidak kurang suatu apapun juga bak putik-putik pemekaran menyambut sang surya pagi nan bening asri dan indah di dalam rona-rona kebahagiaan yang bersifat komplit. Selawat beriring salam dawak yang iring ragendani layangkan aturkan keharibaan junjungan te Nabi besar Nabi agung Nabi luhur disini kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dari para sahabat dengan sak setia turut ajarannya sampai datang jelo kiamat. Salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah aduh kadang benang kata serta hilang tajamnya
tawakkalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi'alil badri ya Allah aduh ye pinggir ye penjahit ye kita ye dait sholat tegawe sholat dait langit tegawe langit dait aduh mungkin naraka maksuka berkat yang ngiring lunggu sami niki sa kumandangkan lantunkan lakaah selawat niki lemak li jelu kiamat adit sak pulih doang sapa syafaat lekan deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dan panjenengan jemaah rahimakumullah nuna sampure niki nggih gong sinampure kasuan katidap niki nggih tiang li atas pelungguh li bawah nggih memang seharuskan marak niki nggih sama meli atas sanine li bawah nggih ya bu nggih sida Allah subhanahu wa ta'ala pemanik ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa dengan mamenike li atas dengan ni nggih dengan takzim yang matur pekiling matur pewikan marak sekadi pelungguh iling marak sekadi pelungguh wikan nggih nenten narak amalan sak paling solah selain leman amalan deside Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan seru sekalian alam deside nenek kaji sak kuasa nenek niki jamaah nenten sembahyang barak baru nenek nenten sembahyang nenten puasi nenten berjekah nggih nenten haji lamun marak niki nabi amalan nggih disida Allah subhanahu wa ta'ala sementara mangkin niki nggih ende ketua nggih ieu kenyeke kembe disida Allah subhanahu wa ta'ala mangkin niki coba keketuaan berjuluk mangkin niki nggih ya nggih nggih mangkin niki nggih jawab si dalil di dalam Al-Qur'an ya jawab si dalil di dalam
Al-Quran. Nabi dalil makin niki nggih karya nggih. Atau pegawaian di sida Allah Subhanahu wa taala kenyekin kembe makin niki nggih. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Lamun sallaniki yesino sak teparanaran PL Madi sakwah tegawe laik dikenggih dan kenyekan kembe di sida Allah Subhanahu wa taala mangkin niki yusallu nggih niki PL mudhari nggih artinya mangkin niki di sida Allah Subhanahu wa taala kenyekeun berselawat kepada sida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Lamun sallu niki nggih sak lemak nggih. Sak la. Jadi masa niki dibagi menjadi 3. Masa lampau yaitu paranaran PL Madi, masa sak mangkin niki yesino sak tepanaran PL Mudhari, masa yang akan datang niki yesino sak teparanaran PLA amr leman laik berembe kelai sallallahu telah berselawat oleh sida Allah Subhanahu wa taala leman laik berembe kelai paling dulu nggih niki nggih wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin sampai datang mangkin niki sampai datang lemak niki nggih sida Allah Subhanahu wa taala niki senantiasa dia berselawat ieu kenen sangka mangkin niki nggih jadi nabi si temati diri temutu kabla antamu tamutu mati kamu sendiman mati nggih ialah luwek-luwek entan tiang ngiring pelungguh sami niki besar selawat niki nggih searan berselawat niki tersebut nggih pesengan di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salah subuh niki pesengan di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki Nabi salat subuh genas dia salat subuh pesengan di sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ialah Ahmad mungkin nggih salat subuh pesengan sida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karing sekali yang ngaturin pelungguh sami senamian ialah Ahmad Nabi jak kenen Ahmad niki nggih Nike adalah singkatan daripada Allah Muhammad niki singkatan Ahmad niki singkatan Allah Muhammad sangka manik di sisi Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis qudsi niki aran batin pesengan batin aran batin niki ialah Ahmad manik di sisi Allah Subhanahu wa taala aran
lahir niki ialah Allah. Aran wujud niki ialah Muhammad. Aran ruang niki ialah Adam. Aran kesempurnaanku ialah insan. Nah tersingkat niki ana Ahmad bigairi mim. Aku ni Ahmad lagu ndara mim. Aku ini adalah Ahmad lagu ndara mim. Niki napi jari ya ahad kul huwallahu ahad. Napi kena nggih niki maksud niki nggih sa Ahmad nu aku nggih sa Allah nu aku sa Muhammad nu aku sa Adam nu aku sa insan nu adalah aku. Jadi ye luntu ye sino sa teparanaran sa nggih niki. Jadi Ahmad niki nggih teteh mim niki nggih. Teteh mim niki nggih. Jadi ahad mim niki ye sa teparanaran Nur Muhammad. Mim niki ye sa teparanaran Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad nggih niki. Sangka nggih beda sekali arah sekedik gati nggih beda antara khalik sama makhluk nggih. Beda nike mim nike doang nggih. Beda nike mim doang. Lamun teteh mim niki nggih maka pada jadi khalik doang nggih. Khalik jadi nggih mara ahad sak teteh mim niki ini mara Ahmad sak teteh mim niki jadi ahad. Lamun khalik teteh mim niki makhluk teteh mim niki jadi khalik nggih niki sangka nggih bila kita nggih ingin mengenal Allah niki nggih sak pertama niki sak teteh niki nggih mim niki ye jadi otak niki nggih ye tahu napiarah nggih ye to akal dit pikiran nggih mangkin niki nggih ye to akal dit pikiran sayan pinter mangkin niki nggih. Jadi nggih semakin luwe akal dengan nggih mangkin niki nggih semakin luwe akal jadi tukang akalang nggih niki coba mangkin niki nggih tiang pelungguh sami senamian niki sak bodoh-bodoh ja ndara ceriten pelungguh sami niki wah ngakalang nggih so pinter-pinter dia nggih iya sak ngakalang nggih. Bagaimana dia akan mengenal Allah nggih lamun masih nggih niki nggih akal dan pikiran niki nggih harus teteh niki nggih akal keakuan dirinya nggih wa nafsin wa ma sawwaha demi jiwa beserta kejadiannya fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi jiwa itu yang ngiring pelunggu sami niki nggih tepinaang sida Allah Subhanahu wa taala arak sak lengek arak sak solah nggih niki nggih. Jadi Nabi sak tebujulu tahu mangkin niki di dalam ayat niki nggih. Nanti pujur nggih. Pujur niki nggih. Nabi arti pujur
lengek nggih. Lamun fajar niki mempunyai akar kata yang sama dengan fajar nggih. Lamun fajar niki solah nggih. Jadi subuh artinya awal nggih. Dengan sak ngase nggih. Sendekman subuh niki ieu wah sak solah niki nggih. Lamun ngase suhan subuh niki bebek belaga perikik tain mata nggih. Ini solah niki nggih. Lamun perikik tain mata niki ndek solah ieu sinu sak teparanan pujuk nggih. Pujuraha watak waha nggih. Sak lengek napi sak lengek niki nggih. Sak paling lengek niki nggih arak telu nggih. Jin, setan, iblis nggih. Niki pengajian Tengguru Mutawali lain. Ini karena nabi nggih. Arab tu syarri la li syarri. Aku tahu sak lengek lagu bukan untuk sak lengek. Wa man lam ya'rifus syarri, saya sandek tahu kelengekan niki yakak bihi akan jatuh terperosok ke dalam kejelekan itu sendiri. Mbe sak lengek sak telu diki. Jin, setan, iblis. Mbe ye sino sak teparanaran jin nggih. Asal katanya adalah jananah nggih. Jananah niki arti nyebo nggih. Den bau kita isi mati. Mempunyai akar kata yang sama dengan surga. Jannah sorga mempunyai akar kata yang sama dengan janin juga. Janin sendikman nggih. Berbentuk manusia niki janin niki nggih. Jaran janin ndik tahu nine mama niki nggih. Masih jari janin dek man Quran nine mama nggih. Jadi ya kepengitan dek jin ndek lagu napi nggih. Ia berbekas kepenggitan bekas niki nggih. Napi niki jin niki ialah pikiran tiang iring pelungguh sami senamian. Pikiran sak lengek nggih. Jadi niki jin ibrit nggih. Jadi manusia makin niki nggih. Masa malatur yang baru masa niki dibagi menjadi 3 nggih. Masa lampau, masa sekarang sama masa yang akan datang. Masa lampau niki adalah nggih pengalaman niki nggih. Masa sekarang makin niki ialah pekerjaan. Napi tegawe makin niki kenyeken tengajikan. Masa yang akan datang adalah harapan nggih. Lagu manusia niki sering terbelenggu oleh kejadian masa lampau, akibatnya di masa yang akan datang niki nggih. Sehingga masa kininya terlupakan niki nggih. Akibat pegawaian sak laik-laik niki wah nggih. Alurang wah sak laik niki nggih. Niki nggih. Alurang sak laik niki adalah rekayasa di sini Allah Subhanahu wa taala dari sejarah tipak tiang iring pelungguh sami senamian niki. Saara masa kini napi sak tegawe niki ialah nggih sak gawe sak solah nggih. Dengan harapan di masa yang akan datang lemak nggih adik teh jadi dengan sak selamat. Dari mangkin tun tegawe nggih. Nabu tendek nggih. Gawe sak solah-solah kadang-kadang begitu kita berbuat jelek niki nggih. Begitu kita berbuat jelek niki, maka setan niki nggih. Tame li diri tiang iring pelungguh sami senamian, langan aliran darah jim niki tame nggih. Jim niki jok aliran darah niki nggih. Napi uni niki percuma sembayang nggih. Anu laik wah
berzina, wah maling, wah sakitin dengan, jadi ndarak kena sembayang niki. Nah niki adalah lamun narak bisikan-bisikan arak di dalam pikiran pelunggu sami senamian niki adalah jim iprit pikiran niki nggih. Merembe-rembe kebelik dosa niki nggih. Berembe-rembe kebelik salah niki nggih. Tidak sebesar ampunan sida Allah Subhanahu wa taala. Innallah hatta tawwabur rahim. Marak sekali bagi niki. Jadi berembe-rembe kebelik dosa pelunggu sami senamian. Masa lampu niki nggih kecuali arak sekit sande ini tampunang niki ialah syirik niki. La tusrik billah. Jangan kau menyekutukan Tuhan. Syirik doang sandi tampunin. Berembe-rembe kebelik dosa temangkin niki lamun temele tobat, mele baca selawat marah niki berarti dosa-dosa saat niki tampunin sida Allah Subhanahu wa taala. Niki jin adalah pikiran. Nabi setan niki kata sifat yang artinya nggih lamun sikit setan niki set nggih bukan set arak juga set masih cara bahasa Briki nggih set nggih sak besekit niki nggih jadi girang set manuk dengan niki girang nggih girang set nggih iya wah setan niki nggih. Lamun luwe set niki nggih. Lamun cari duiki napi jaring atau kerakat nggih niki nggih. Tak kira ngerakat-rakat, tak kira berjaring-jaring niki. Itu namanya setan. Terumbuk si tanwin menjadi kata jamak nggih. Yang mufradnya niki adalah set. Tapi di ketika ada niki adalah nggih setan menjadi jaring niki luwek setan niki kata-kata sifat nggih. Iblis niki nggih sak peparan aran iblis niki diri tiang iring pelunggu sami senamian sak sombong takabur sum'ahri ya ndak baik marak niki nggih. Niki lah iblis nggih sangka ndik terperlu niki nggih boyak jok luah niki nggih. Jadi wad serius jim, wad kriuk setan, wad kriuk iblis ni nggih. Jadi nggih di nah Allah itu selalu bersembunyi di dalam saat niki nggih kaput dijuluk niki nggih kaput nggih iya bu tenggih. Nabi namanya likulli syai'in sakalah, tiap-tiap sesuatu itu mempunyai alat pencuci. Arak sin tapus jadi papan tulis tapus sisi. Nabi penghapusan nggih. Piring kotor tebisu nggih. Nggih. Bulu kotor tersampu nggih niki. Mangkin niki Nabi jadi sampun ati nenten narak lain ialah zikrullah zikir abdalu zikri la ilaha illallah la ilaha illallah sak jari persik ate yang ngiring pelunggu sami senamian gitu. Jadi nike nggih sak lengek sak harus yang ngiring pelunggu sami senamian sak solah sampun baru nggih. Kejelasan tentang kebaikan-kebaikan mangkin niki tiang sak lengek dulu nggih. Mbe setan, mbe jin, mbe iblis. Ye terkena haji diri nggih. Nende haji diri sak solah-solah niki nggih. Niki nggih. Tapi haji diri jul sak lengek-lengek. Ye, wah terkena nggih.
kamu setan, ya. Kamu iblis, kamu jin ibrit. Jadi ini tuh, kena kamu setan. Tijuk di diri dan diri. Sendek teman tijuk dengan tijuk diri tu dulu. Lamun narak datang pikiran sak lengek-lengek niki, ialah nikelah jin ibrit. Lamun terdatang napiaran sak wah tegawe sak gawe sak lengek-lengek, wah setan aku niki malah niki dak kena setan aku ni. Lalu napi maka bacalah selawat dan istighfar. Ya sini. Nabi pengandikan di sida Allah Subhanahu wa taala. Nabi manik di sida Allah Subhanahu wa taala. Lamun Allah niki memanik, lamun Nabi niki berpengandika, lamun sahabat itu pada niki ialah bahasa niki nggih. Dari kedudukan bahasa niki, bahasa Sasak niki. Ini kena berkata-berkatalah tawah gati niki. Lamun dengan bahasa Sasak, karena itu Sasak niki tajah tetih tintih nggih. Jadi nggih. Manik di sida Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Ndek nak siksa tiang ngiring pelunggu sami senamian nggih. Selama di sida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arak li tiang ngiring pelungguh sami senamia. Mangkin niki sak marak niki nggih. Ye sino sita idupang suasana wa anta fihim. Napi jak nggih. Dia tak tersiksa leman dunia sampai datang akhirat dalam artian lamun temele baca selawat nggih. Iya bu marak manik marak baos Al-Mukarram sak baru niki nggih. Jadi jangan hanya mangkin niki nggih. Beweh terdoang sak berselawat niki nggih. Lagu indang diri niki nggih. Manusia niki nggih terdiri daripada dua unsur. Ara unsur lahir dan ara unsur batin. Sa unsur lahir niki nggih. Ye sino sak teparanaran anasir sak 4. Mbe anasir sak 4 niki nggih. Api, angin, air, tanah niki. Api sak datengang, angin sak datengang, air sak datengang tanah. Mbe lagu mangkin niki leman napiaran api niki mbe leman datang. Mbe leman datang nggih. Hah? Mbe leman datang api niki ialah Nur Muhammad mim saonek nike nggih. Mim sak teteteh li Ahmad. Itulah yang menjadi anasir sak 4. Pada hakikatnya adalah 5 nggih. Mangkin niki manusia niki nggih. Pun teparanaran insan niki anak 4 nggih. Bedue awak cangkang tubuh ini teparan nggih. Sak kedua niki ate. Sak ketelu niki nyawa. Sak keempat niki rasa nggih. Ya, rasa nggih niki. Ia pun teparanaran manusia nggih.
Kenal diri terjadi manusia dulu, okay. Lahir dan batin, baru kita itu akan mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Makin okay. Nyawa niki, okay. Bahasa mbe nyawa niki, okay. Ya kembali untuk pararan nyawa. Okay. Nabi sebab jemaah tiang. Nabi beda nyawa kaca roh. Secara singkat-singkat juga niki ada sak pelongo paham mungkin niki nggih. Lamun nyawa niki singkatan niki nggih. Nya niki nyate. We niki wujud nggih. A niki Allah. Nyata wujud Allah nggih. Iya kena nyawa. Tuhan tama roh jarinya nyawa. Lamun roh niki masih dua nggih. Mbe asal roh makin niki. Mbe asal roh niki nggih. Ialah nur nggih. Pada leman niki nggih. Sangka ye bu nggih niki. Jadi ia pun Muhammad yang menyembah Ahmad nggih. Jadi Ahmad niki nggih marak sekali diatur tiang sawane niki adalah nggih gabungan antara Allah dan Muhammad nggih. Muhammad niki ye sin tebungkus nggih niki. Ye sin tebungkus wujud nggih. Wujud diri tiang iring perungusan niki bentuk raga niki ialah Muhammad niki adalah otak niki ialah mim nggih niki nggih he niki ialah toa nggih dari ent takbir mana niki kan mana entan he nggih terus keng teniki ialah mim nai niki ialah dal nggih. Muhammad nggih niki. Terus nggih. Berdiri betul niki marak sekali. Baus al-mukarram niki ialah alif, ruku niki ialah he, sujud niki ialah mim, tokol niki ialah dal nggih. Iya Bu nggih. Nike sifat yang menyembah zat. Jadi sifat yang menyembah zat. Itu yang dikatakan yang menyembah itulah yang disembah, yang disembah itulah yang menyembah. Niki. Jadi zat sifat yang menyembah zat. Niki. Nabi sifat niki zat, sifat, asma, af'al. Zat niki ialah takluk di dalam rasa. Sifat niki takluk di dalam nyawa. Asma niki takluk di dalam hati. Af'al niki takluk di dalam tubuh ini. Tiada aku karena aku telah sirna di dalam dia. Tiada yang wujud jika tiada diri ini. Karena diri ini nih bayang-bayang semu. Segala yang kita sangka wujud ini adalah den bina mara itu bekesena segala yang kita sangka milik niki ternyata adalah pinjaman dari yang maha hidup. Niki unin sifat. Sifat niki iya sino sak tepanaran sifat ma'ani.
sifat ma'ani. Ia searak di dalamnya nyawa. Pira sifat ma'ani? Jadi sifat ma'ani ni ke arak pitu nggih. Arak pitu nggih. Maknawiyah niki arak pitu. Mbe ma'ani nggih. Kudrat, terus iradat, terus ilmu, terus sama, terus asar, kalam. Arak itu nggih. Jadi hayat bukan hayun. Ia pada lagu dena pada nggih. Dena pada lagu pada nggih. Beton pada entan sifat di sini Allah Subhanahu wa taala. Hayat mbe hayat. Satepararan hayat. Satepararan sifat ma'ani niki nggih. Ieu sak neket li ite nggih. Lamun maknawiyah niki ieu sak neket li di sini Allah Subhanahu wa taala. Misal hayat mangkin niki nggih. Sak li ite niki nggih. Yara pasangan nggih. Nabi pasangan nggih. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Nggih. Jadi maut berjulu nggih. Berjulu tersebut baru hayat nggih. Jadi kita harus mengenal mati, baru kita itu harus baru terkenal hidup. Ya mutu kablaan tamu tu. Mati kamu sendikman mati. Itu namanya menikmati. Asal namanya gini. Kalau kita tidak tahu mati, bagaimana kita akan kenal hidup? Lamun tendik wah lapah, bagaimana kita akan ya menikmati kenyang gitu. Itu namanya syukur gitu. Menikmati. Jadi asal kata menikmati adalah mati gitu. Yang asal katanya gitu, mawata. Ulibatil waw alifan, dibalik waw itu menjadi alif limpitahi makablaha, karena baris atas sebelum alif fasara mata, maka jadilah dia mata. Arah alif dibikin dari mata. Mempunyai akar kata yang sama, namun bahasa Sasak niki, namun niki terganti si lamun a niki terganti si lamun i niki terganti si b. Misal makin niki mata jadi mate gitu. Lamun mati keluar dari mati. Mempunyai akar kata yang sama dengan Nabi. Asal kata metu dalam bahasa Sasak ni, metu mate mate, metu mate mati. Lamun cara bahasa Sasak Nabi arti metu sak tegita kepenggitan biaran metu mate niki sak tegita. Lamun mate niki sawah engkah tegita niki nggih biaran mati engkah tegita. Nabi beden kancing tidem. Lamun bahasa Jawa niki tidem niki turu nggih. Namun nggih biasa kata asal katanya adalah ra'a. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Sangka lamun tidak tahu bahasa Arab, lamun tidak tahu bahasa Sangsekerta, Nembang, lamun tidak tahu bahasa Melayu, ini coba-coba jelasang Sasak, karena sekian banyak yang terlibat dalam bahasa Arab, bahasa Sangsekerta dan bahasa Melayu dalam bahasa Sasak niki. Tapi sak paling luwih niki terlibat ialah bahasa Arab niki. Niki jadi nggih. Nabi beden mati kancet tidam. Kamu cari tidak Sasak. Ngajian dengan Sasak. Lamun sak tidam niki nggih. Ndek tegita. Nggih. Ite gita dia ndek gita ite. Nggih. Ite nggih. Dengah nia ndek dengah ite tidam nggih. Niki. Jadi sangka nggih. Coba be manggil niki tidam, ya bini dengah kemaran niki nggih. Jadi niki nikmat yang paling nggih. Lamun tengah niki nggih. Nikmat sejak naik bayi masih tahu nggih. Tapi nikmat yang sejati niki di ketika yang ngiring pelunggu sami niki ngaji marah niki ya harus nggih meleng mata dai dedengahkan kentok pikiran dan hati. Niki si tepite ilmu. Itu yang namanya cara. Jadi Nabi si tepite ilmu nggih. Arah 4 nggih. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Nenek sak sukulang tiang iring pelunggu sami senamian niki leman dalam tian ina dalam hal bodoh ndek tahu napi-napi niki. Wa ja'ala lakumus sam'a. Lalu di sini Allah Subhanahu wa taala nggih ijan tiang pinaang tiang iring pelunggu sami niki penengahan leman penengah ni itu sifat ma'ani kentok bejulu baru wal absar baru mate baru penggida wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah hati afidah niki nabi hati yang disertai pikiran. Jadi ada 4 alat terniki nggih. PT ilmu niki nggih. Ilmu arah 2, arah ilmu laduni, arah ilmu kasbi. La'allakum tashkurun, agar kamu gunakan sa 4 niki untuk mencari ilmu nggih. Arah ilmu kasbi niki nggih. Ye sak tepi tu si kentok mata nggih pikiran. Tapi ilmu laduni niki ja. Ye sak tepete si ni sak pete itu. Mangkin niki ada sak tepete sangka lamun li jero waru lain niki ada halwat nggih. Nggih perlu sa anu lalu niki nggih. Jadi maka kita masuk dalam halwat nggih. Banyak mengamalkan zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah niki nggih. Jadi niki yang banyak nggih. Kita diamalkan niki nggih. Dari niki nggih. Dari sak 4 niki nggih si tepete ilmu. Pertama nggih kentok, kedua mata, ketelu pikiran, keempat hati. Lamun aran kasbi niki sak tepete nggih. Datang Mesir datangnya profesor doktor nggih. Lamun ilmu laduni niki ia sak PTI itu ia balik tulak yok ate karena niki adalah ia keren ihdinas siratal mustaqim ican gamak kaji niki. Ilmu laduni sak tipa ate niki. Langsung dengan niki diberikan hidayah kepada hati. Lagu nggih saya sak tebeng hidayah niki ialah dengan sak betul-betul zikir nggih. Niki amalan
zikir luwe-luwe wah niki amalang selawat gance zikir nggih. Dari niki nggih. Caren tiang iring puluh sami niki boya ilmu. Kembali kepada laptop nggih. Tentang mati baru nggih. Jadi lamun tidam niki nggih. Beden mati kaje tidam niki, lamun tidam niki nggih. Nien den kita ite kita nien. Nien den dengah ite dengah nien. Lamun mati niki nggih. Mati niki ye sa nggih. Ite ndek kita dia, ndek dengah nia lagu nia kita ite sa hidup di dunia niki nggih. Mawinan marah niki nggih. Jadi lamun ta betalat ke apa niki jo kubur niki nggih. Ndak bayar jo hati niki nggih. Mangkin niki nggih. Drike nggih. Tuan guru li drike nggih. Lamun betalat niki nggih. Main HP untuk gawe niki nggih. Sangka nggih. Ia perlu adat nggih. Adat niki jari lambah agama nggih. Lamun dik lambah jak nggih. Pada marak tetaletan niki nggih. Napi dagi li driki luwek godek nggih. Lamun dik lambah nggih. Luwek godek driki nggih. Gotih dimenai nggih. Godek niki nggih. Lamun de lambah de jaga niki ia perlu adat nggih. Dari lambah agama. Mangkin niki lamun berbicara soal nggih. Zaharal fasadu fil bahri wal bahri nggih. Mangkin niki wah kepengitan nggih. Kerusakan searah li darat maupun searah li segara nggih. Di tuah searang tenang hidup makin niki nggih. Coba makin niki nggih. Ituan. Sementara nggih makin niki berbicara masalah peradaban. Di ketika peradaban niki sudah menemukan nggih. Nah, warna yang berhamburan dan aneka nggih. Cita rasa tentang budaya niki nggih yang beragam nggih. Makin narak sasa, makin narak nggih. Macam niki nggih. Makin terus ruwen niki nggih. Sak laik niki wah aran sekotong nggih. Nggih. Panas bening nggih niki nggih. Tapi makin niki kan warna yang berhamburan. Jadi lagu nggih wah tenang hidup niki nggih. Ndak pernah kita tenang hidup nggih. Tersembayang pun makin niki nggih. Musim gempa makin niki nggih. Ndi tuah ikhlas sembayang niki nggih. Itu Allahu Akbar lah tu andang niki nggih. Ndi tu nggih. Ndi tu ikhlas nggih. Lamun cara lain ibu berugak marah niki nggih. Nyak gempa lerang bae niki nggih. Makin niki nggih. Di ketika nggih peradaban niki wah maju, maka ketenangan yang iring pelunggu sami niki di dalam hidup niki nggih dia telah tenang. Ia pun mempengandike sida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Dia tetap itu ketenangan mangkin niki nggih. Ad-dunya mal'unah. Dunia niki dia telaknat, dunia niki nggih. Selapu telaknat niki nggih. Paham dia nggih. Niki DPR selapu sak suge-suge niki nggih. Sak solah-solah niki selapu. Yekte telaknat nggih. Saara telaknat niki nggih ndek selamat leman dunia sampai datang akhirat nggih. Nabi nggih. Sak ndek telaknat niki
illal alimu wal muta'allim, kecuali nggih tuan guru kajian jemaah belum bisa ngaji-ngaji niki nggih, itulah yang tidak dilaknat nggih. Alhamdulillah nggih makin niki nggih sangka tiang niki coba nggih bayangkan nggih geria kajian driki niki nggih jauh niki nggih, tapi nggih tiang tidak akan menemukan ketenangan di drike nggih dek tenapi nggih tiang alhamdulillah nggih niki selapu karak niki nggih napi jak milik ke tiang nggih namun terekeng duan nggih bije-bijen tiang ye jari nggih terus kebon bangkat tiara niki nggih, tapi semakin bertambah kepeng marat niki nggih maka tiang niki semakin gelisah nggih pada marat pelungguh makin niki nggih. Hanya di saat yang ngiring pelungguh sami niki nggih hadir marat niki, di sini kita menemukan sakinatun nufus, ketenangan jiwa nggih. Niki tahu nggih mengenal yang namanya mati nggih. Jadi tahu diri mati itulah menikmati nggih. Menikmati nggih. Maka yang mati itu ya orang yang mati itu baru dia mengenal hidup nggih. Apa itu hidup? Ialah hayat nggih. Apa itu hayat? Itulah Nur Muhammad nggih. Dan niki nggih. Jadi itulah roh itu ialah Nur Muhammad pada jarin antara luah kancil dalam niki nggih. Jadi sak luah niki ialah anasir sak empat nggih. Api, angin, air, tanah nggih. Lamun yang ngonek proses niki nggih, ya sak luwih proses nggih. Pira bulan proses niki nggih. Niki. Leman bulan Muharram nggih. Bulan Muharram. Nabi Muharram niki nggih. Kenen Muharram niki abyad putih nggih. Niki arti daripada Muharram. Abyad putih nggih. Ia pun dengan nggih. Cara lain niki araang bubur putih sampun dengan araang bubur putih niki nggih. Nggih. Jadi aniskur li wali cara tiang ngiring bersyukur di amak nggih. Jadi coba bayangan amak makin niki nggih. Lamun cara lain salik driki-riki kan nggih, bagian driki arak sakleman peraya, arak sakleman jelantik lungguh ya asli driki nggih. Lagu salai-lai di sekotong niki iaran nggih dengan hijrah arak sakleman dayen gunung niki nggih. Namun sak wilayah driki nggih kebanyakan leman dayen gunung nggih niki. Karena Nabi dulu nggih ada 3 kedatuan niki nggih. Jadi jero waru seleparang bilu petung nggih. Jero waru punya anak niki dia yang mendirikan kerajaan Langkung nggih. Terus nggih seleparang punya anak dia yang mendirikan kedatuan Pejanggi. Bilu petung punya anak datu bilu petung nggih. Ya, punya anak dia yang mendirikan kerajaan Sokong nggih. Sokong dulu ya Lombok Barat nggih. Itu datu dengan Lombok Barat sehingga sampai Triki nggih. Duit hijrah di Triki.
mapak terus niki jog driki gili genting terus driki niki adalah nggih dari nggih Lombok Utara niki trah nggih niki. Jadi nggih. Napi yang tak terbaru manusia niki nggih niki proses nggih bulan nggih. Bulan Muharram ialah arti niki Muharram niki adalah putih nggih. Abyad putih. Napi sak putih niki ialah sperman dengan mama. Niki proses dulu itu zahir nggih. Diri zahir niki. Napi arti sapar niki ialah napiunin kamasani gaisin ajabal kuffara nabatu summa yahidu fatarahu musfarran summa yakunu hutama wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratum minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Jadi itu hidup di dunia niki ina amak semeton jarin tiang nggih ndek bina marak daun kayu kena nggih. Pertama berpusuk terjuluk niki nggih. Niki diri zahir nggih. Marak daun kayu nggih. Terus ngonek-ngonek nggih berdaun muda nggih. Ngonek-ngonek sumaya hijau nggih. Kemudian hijau toak nggih. Ngonek-ngonek dia mentah hijau toak niki fatarahu musfarran maka kamu dia keadaan hal menguning nggih. Jadi sapar niki artinya kuning nggih niki nggih. Kuning niki nggih. Sak putih niki iya sak jari nggih. Napi jari. Sak putih niki nggih. Di diri dan niki nggih. Iya sak jari bulu kungku uat tolak. Sak kuning niki nggih. Iya sak jari nggih. Kulit daging darah lemu nggih. 4 ia pun kena 4 leman amak 4 leman ina pusaka nggih. Sak putih niki ia sak leman amak sak kuning niki ia sak leman ina nggih. Sak putih sak kuning niki nggih ketelep nggih. Mbedon ketelep niki nggih li sak beak nggih. Li rahim nggih. Rahim ina ieu tun ketelep nggih. Sak putih kanthi sak kuning nggih. Jadi ieu pun bulan Rabiul Awal. Napi Rabiul Awal ya. Rabiul Awal mau mulut. Rabiul Awal artinya niki adalah musim bunga, musim bergembira, musim pengantin niki nggih. Rabiul Awal musim bunga. Jadi musim bergembira, musim pengantin. Ieu bu tenggih. Mulut marak niki nggih, seneng-seneng nggih. Jadi mulut niki ya ton ketelep antare sak putih kancil kuning li sabe bea. Jadi ketika kanak niki lahir ieu bu terkena bebea niki nggih ketelep sak putih dit sak kuning nggih. Nah niki nggih terus Rabiul Akhir niki nggih wah yang jadi moteh di diri nggih. Jadi musim bunga berkembang, arasa berkembang boleh,
Ada sak berkembang langsung nggih niki. Lamun Jumadil Awal niki arti Jumat niki adalah nggih beku kental lamun niki nggih kental lidrike niki nggih proses niki sak baru nggih diri teniki nggih kental dulu drike ya kena Jumadil Awal Jumadil Akhir nggih. Jumadil Awal Jumadil Akhir niki kental lidrike nggih lamun cari itu bemotek nggih bemotek nggih. Jadi ia kena suwung penembe, suwung penengah terus suwung penutup nggih. Ya tu keruan nggih. Napi suwung niki kena nggih. Ndek the head nggih. Ndek the man selama telu bulan. Wah nggih. Wah Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi suwung niki ndek narak napit ngendi ara acara nggih. Enggak pengajian doang taraang marang niki nggih. Bulan suwung kaji diri marang niki nggih. Ye kena kaji diri proses nggih. Niki. Kena itu niki marak bulan nggih. Tengah Malik teh nggih. Kode Malik nggih. Lalu Rajab. Rajab ngapi taraang didrike. Hah? Rajab ngapi taraang. Isra' Mi'raj. Napi sata Isra' Mi'raj. Nggih. Ialah selapuan niki nggih. Isra' Mi'raj niki melalui 5 alam. Yang sak pertama niki ye sino sak paranaran alam nasut. Awak teniki nggih. Alam nasut. Awak teniki nggih. Ya alam nasut. Asal katanya adalah nas. Awak yang ngiring pelunggu sami senamian niki nggih. Nasut. Nggih. Alam nasut. Leman Masjidil Haram sampai Masjid Aqsa saperang mangkin niki nggih. Masih bau tegita isi mati nggih. Terus sak kedua niki nggih. Alam malakut. Mbiya alam malakut niki nggih. Aran wah malakut niki nggih. Kerajaan gaib. Mbi alam malakut niki kerajaan gaib. Nambi saran teparan kerajaan gaib niki ialah hati tiang ngiring pelebus sami senamian. Sudah hati di sana aja. Main hati ya. Lalu nggih. Dari Masjidil Aqsa sampai ke langit sak pertama. Leman langit sak pertama sampai langit sak kepitu niki itu yang dinamakan ieu sino sak teparanaran alam Jabarut. Alam Jabarut nggih. Alam Jabarut nggih. Nggih. Sampun tertulis. Nah alam Jabarut niki nggih. Jadi leman langit sak pertama sampai datang langit sak kepitu nggih. Sederek deknya nyawu. Nah nyawa niki nggih. Wah nyate ruwen deside wujud Allah Subhanahu wa taala. Nyate ruan zatnya
nyateruan sifatnya, nyateruan asma'nya, nyateruan af'alnya gitu. Di bulan Rajab. Jadi sa Isra Mi'raj niki pada hakikatnya adalah nggih melalui alam niki, alam nasut, alam malakut, alam jabarut, baru ke alam lahut. Nggih. Alam napi lahut niki ialah rasa. Sederek dengan rasa gitu. Zat gitu. Atau ada yang mengatakan alam haut, alam wujud zat ketuhanan dari diri teniki gitu. Jadi ya pun manusia wah sempurna di bulan Rajab niki dia tu untuk sempurnaan nikilah proses gitu. Yang diri zahir niki Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab niki tahun niki tetamaang roh niki nggih. Sampai ke alam lahut, sampai ke rasa nggih. Rasa nggih. Lengkap jadi niki manusia nggih. Lagu di ketika niki nggih. Manusia masih merekut marah niki nggih. Masih merekut nggih. Deman nggih. Deman bergerak nggih. Demen wah marak niki nggih baru bergerak niki nggih. Nabi ini gerakan niki nggih. Lamun cara nggih bahasa Arab kalau bergerak nabi roh antum roh antum sakban nggih. Roh niki sakban nggih. Nabi sakban niki wah bekelat nggih. Wah bercabang nggih sakban nggih. Jadi berpempang wah niki bergerak. Tak onek masih merekut marah niki dari Nabi kena sakban wah berpempang marah niki bergerak niki. Roh ia buat bulan roh. Nabi arti roh antum roh antum ilal fok ini dengan Arab jadi lalu lampak tujok atas jadi nike bulan roh nike wah bergerak ya arti roh nggih. Nah itu nggih zikir undang-undang kiai niki ada sok besuh kiai niki nggih. Ada cara balung bergerak niki nggih. Namun sakban niki artinya ya berpempang nggih. Yang tadinya belum berpempang tapi setelah dia dimasuki roh niki baru awak yang ngiring pelungusami niki dalam tian inak niki ialah bergerak. Nabi bergerak niki ialah ruh. Bisa berarti bercabang sakban bercabang. Lalu nggih seterus kebaluk siwa makin niki nggih. Kesiwa niki nggih ialah bulan Ramadan. Nggih. Nabi tak acara dari kiri bulan Ramadan gitu. Ya nuzulul Quran gitu. Wah siwa bulan wah gitu. Siwa bulan nuzulul Quran niki lahir tejok dunia niki gitu. Lahir tejok dunia niki gitu. Ya kena nuzul Quran beda Quran lah setetu Quran ya ialah ni diri teniki nggih awak terlahir nuzulul Quran nggih kepes tian teniki nggih gesak nine nggih bulan nine sangat niki nggih kepes tian niki nggih puasa nggih
Puasa nuzulul Quran lahir yang ngiring pelunggu sami niki jok bawon dunia niki nggih. Jadi habislah da pelihara sida Allah Subhanahu wa taala nggih. Diberikan nggih. Jadi proses alam kehidupan yang ngiring pelunggu sami senamian pertama adalah ahdah nggih. Wahdah wahidiyah alam roh, terus alam misal, terus alam ihsan, baru jok alam dunia niki pitu nggih. Jadi lahir jok dunia niki nggih. Ya pun batas hamil niki nggih sekurang-kurang niki adalah itu bulan nggih. Lahir tejok dunia niki nggih. Melalui alam yang tujuh nggih. Mangkin niki nggih ahdah wahdah wahidiyah nggih. Mara saonek niki nggih. Nabi nggih Ahmad niki nggih singkatan daripada Allah dan Muhammad nggih. Ana nggih Ahmad bigari mim, aku ni Ahmad tanpa mim nggih. Teteh mim niki nggih. Ye sak jari Nur Muhammad nggih. Jadi masih martabat ketuhanan. Nggih. Lalu leman alam roh niki ye sino sateparanaran martabat kehambaan. Wah jadi hamba, wah jadi panjak tuh. Leman alam roh terus alam misal. Nabi alam misal niki. Jadi leman disida Allah Subhanahu wa taala titip kehidupan niki, hayat niki jok amak julu nggih niki. Amak julu niki nggih. Ye bulan Muharram nggih. Amak julu niki nggih. Baru alam ihsan niki jok ina nggih. Jadi roh niki tertitip dulu li amak, roh hayat niki maksud nggih. Hayat niki tertitip jok amak, baru jok ina. Mbe julan ngidam mamakan cina. Aha. Lengih dong. Nggih. Nggih. Yang nggih. Yang lain sak pertama niki ngidam nggih. Niki nggih. Ngidam ketiang waktu ngidam lagu ndet tahu nggih. Niki sak melet lalu nak piarang nginem lilingku nggih anak mata air li diri ke langgem maran niki melet kelalu nginem lilingku niki nggih sambil belombas nggih nungki nggih sak nginem maran niki nggih niki sak idamang lalu tang nggih tekak lalong ke jauh malam niki nggih maran niki entan nggih. Jadi amak sak julu ngidam nggih baru ina karena nggih ina niki ndek bina marak nggih bangkat niki nggih terus tetaletan niki amak nggih. Ina niki ya jadi bangkat nggih tau ta betaletan niki nggih ye ina sangka nggih kuning teluk putih teluk baru kuning teluk nggih niki nggih ye bunjuru Muharram sapa. Jadi tiang ngiring pelunggu sami senamian niki nggih sampai di dunia niki melalui 7 alam. Pertama ahdah nggih. Wahdah. Wahidiyah. Alam roh. Alam misal. Alam ihsan. Alam insan. Niki kenen innalillah. Coba nggih. Jadi diarak li drike nggih. Masih nggih. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakun. Nggih. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Arab itu nggih. Proses innalillah nggih. Jadi dia nak campur tangan dia nggih.
niki nggih proses tiang ini makin niki nggih tentunya makin niki nggih adik tahu diri B tahu kedudukan temangkin niki di hadapan sida Allah Subhanahu wa taala kerana pada hakikatnya adalah selaku teniki yakta pada tulak malik nggih kehadirat Allah Subhanahu wa taala niki. Jadi ya bu nggih pada hakikatnya telu alam nggih. Dua alam. Leman alam roh jok alam dunia niki malik tertulak jok alam roh nggih. Lagu sedih teman tulak makin niki tersuruh nggih. Tulakang diri terjuluk sedih mantu tulak. Ia kena mutu kablaan tamu tu mati sidi sedih man mati. Makin niki ya tu kumpulan alam-alam niki di dunia niki nggih. Beya makin niki rajiun ya tertulak malik nggih. Aku ini Allah akan kembali menjadi Allah nggih. Bentan makin niki ya tulak nggih. Arak pitu nafsu sak pelungguh niki wikan nggih. Itu. Pertama adalah amarah, sak kedua lawamah, sak ketelu mulhimah, sak keempat niki mutmain, nah sak kelima niki radiyah, sak keenam niki mardiyah, sak kepitu niki napi kamilah, kamilah, nggih. Biye makin niki sak teparanaran amarah gitu. Amarah niki si tahu amarah teniki nggih ialah zikir gitu. Ingat kepada sida Allah Subhanahu wa taala. Belian sak ingat dit sak lupa. Luan sak lupa berarti si dia niki masih amarah. Tuh dasar neraka tahu begitu. Amarah gitu. Lamun lawamah niki nggih. Belian sak ingat dit sak lupa. Luan lupa amarah niki nggih. Pada keluar sak lupa dit sai ingat. Pada keluar sak lupa dit sai ingat. Ya sino sak teparanaran nggih. Lawamah nafsu yang menyesali dirinya. La uqsimu biyaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawamah. Aku bersumpah dengan Malik sida Allah Subhanahu wa taala bersumpah isi jaduk kiamat. Lagu ndek bersumpah si nafsu lawamah nggih. Gembek nafsu lawamah niki ia pada kulit sak ingat dan sak lupa nggih. Lamun mulhimah niki luwean sak ingat dan sak lupa nggih. Lamun mutmainnah niki nggih luwean napiaran ndek nuah lupa ia sak tempoh lemak nggih. Demen ninggal niki tempoh si nabi si nggih. Ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lamun radiyah mardiyah kamilah niki nggih martabat kehambaan, makam
ketuhanan, makam ketuhanan. Lamun amarah, lamun lawamah, ye sali tuluk li napi radiyah. Lamun mulhimah niki ye sak tuluk li napi arah mardiyah. Lamun sak mutmainah ye sino sak teparan insan kamil mukammil nggih. Makin niki nggih itu dia tahu si dengan niki nggih. Dia tahu si dengan itu tahu diri be tahu li karapan sida Allah Subhanahu wa taala. Apakah pelungguh di radiyah, di mardiyah atau di kamilah. Lamun zikir pelungguh sami senamian niki terus zikir niki nggih. Terus ingat tiba sida Allah Subhanahu wa taala ye sak tuluk li kamilah. Dan sejelo niki 24 jam niki nggih. Dengan tak lain niki nggih. 24 jam niki nggih. Jadi kenyelo 12 jam ke malam 12 jam nggih. Sangka lamun zikir dengan tak lain niki harus mau 600 6.666 nggih. Sejelo semalam nggih. Sekedar niki kalau dibalik niki nggih harus tetap ingat ada mau zikir nggih niki 6.666 nggih. Sangka dengan tuak lain niki nggih ieu bun pihak bruga sekepat sekenem nggih. Gembe sekepat niki arah 4 nggih. Niki tarekat Lombok, tarekat Sasak nggih. Nggih. Dari arah 6 nggih niki sekepat sekenem arah 4 6 6 jadi 6.666. Lamun 6 terombok 6 12 terombok 6 balu olas terombok 6 jadi 24 kenjelo 12 jam ke malam 12 jam nggih. Niki kenyelo 12 jam ke malam 12 jam nggih. Pire keluwe buruk la ilaha illallah pire 12 nggih. Muhammadur Rasulullah niki 12 nggih. Jadi din kanggo pisah antara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkin niki sangka nggih. Ade de tahu zikir setan kance zikir wali niki nggih. Beda antara zikir setan kance zikir wali nggih. Semakin deluik baca la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Setan. Jadi setan zikir setan kembali begitu, bukannya zikir setan. Lamun diakhiri si Muhammadur Rasulullah niki nggih. Hati-hati sangat zikir niki nggih. Hati-hati zikir niki nggih. Beda telengok niki nggih. Lamun dengan zikir tarekat diakhiri zikir si Muhammadur Rasulullah setan. Kembali niki nggih. Lamun setan tahun tiap diri jadi nenek nggih. Tahun tiap diri jadi nenek nggih.
Apa angkat zikir setan nggih. La ilaha illallah masih ni setan nggih. Tetap niki setan, malaikat nggih. Jadi Ka'bah WC pun nggih. La ilaha illallah ni zikir nggih. Ka'bah pun la ilaha illallah, malaikat la ilaha illallah nggih. Setan masih iblis jin la ilaha illallah. Kembik nggih. Yo ni zikir. Ye bu nggih. Lamun nggih den tahu pihak diri jadi Muhammad setan niki nggih. Enggak den milih setan nggih. Sak kena Muhammadur Rasulullah enggak den milih niki nggih. Lamun sak lain-lain aja milih siapa Tuhan setan. Ialah tetap berbeongkan zikir setan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagu suruh kena Muhammadur Rasulullah nggih. Jangkeung nggih. Dengan pelawat den milih-milih nggih. Ya bu nggih, zikir setan niki bila zikir itu tidak diakhiri dengan Muhammadur Rasulullah. Semakin luwih terzikir niki nggih, maka setan itu semakin luwih nggih. Ingat-ingat niki nggih. Namun zikir niki nggih. Jadi den kago belas antara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nggih. Ndek temau ye pun abdal sendi temananu masih tak awali si nggih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhir pun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adik dendik jari setan. Niki lah adik pedas nggih. Ruwen niki nggih. Adik dah tahu tanda zikir, ye budang matur, adik dah tahu sak lengek. Nggih. Paran di solah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lengek gembik ni setan masih ye. Si zikir lagu suruh kena Muhammad Rasulullah aja. Jangkeung nggih. Uli dengan kafir ni selapun senang nggih. Kena la ilaha illallah lagu suruh kena Muhammad Rasulullah jangan din milih nggih. Din milih karena setan itu tidak bisa menyerupai Sidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kembik makin niki nggih. Sangka ndik narak gambar Sidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Lamun sak buta gambar-gambar niki jak nggih. Pada hakikatnya adalah setan nggih. Hanya Nabi Muhammad doang sandek bau nggih. Tergambar niki nggih. Kena napi nggih. Makin niki berhadapan nggih. Para sahabat niki berhadapan niki nggih. Demen nyengoh wah engkah tulueun niki nggih. Karena dia adalah nur zat, nurizati wasir sari nggih. Fisairil asma was nur zat yang berjalan pada rahasia nggih. Jadi den bau sangka ndak bayar zikir nggih niki. Di akhiri si Muhammadur Rasulullah. Lamun tadi akhiri setan. Kembik karena setan masih ye. Ye zikir nggih. Dah nggih setan ye zikir. Terus nggih malaikat ye zikir, Ka'bah ye zikir, WC pun ye zikir nggih. Niki nggih. Ndak kena nggih timah aja anu niki nggih. Tetap termasuk nggih. Nabi nggih. Ieu pun nggih. Fadkhuli ibadi nggih. Seolah maka masuklah kamu dalam golongan hambaku. Ialah Sidin Nabi Muhammad nggih. Jadi bila kamu zikir maka akhiri dengan fadkhuli fi ibadi. Baru wadkhuli jannati baru temau surga nggih niki. Jadi niki. Nah, keluih huruf la ilaha illallah niki adalah 12, Muhammadur Rasulullah niki 12 niki. Keluih jadi 24 nggih niki. Di sini Muhammad, Nabi Muhammad kelahiran tanggal 12. Ya kembik nggih. Kena misi niki arak 12.
Ambil sak 12 rukun Islam pira? 5 nggih. Rukun iman pira? Apa sak sikit? 5 terma 6 pira? Solas ambil sak sikit. Makin niki so paling perlu sak sikit niki nggih. Nabi sak sikit. Bisin sida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pun 12 tadi jadi 12 makin niki. Ialah ihsan niki nggih. Ya pun ihsan 12 jari niki nggih. Kena malam 12 kenyelo 12 dia sak tetap tamala niki nggih. Tetap tamala nggih. Terutama ialah sembahyang nggih. Jadi tanda te Islam ye tahu nggih. Ye kembit makin niki nggih. Rukun Islam arak 5 nggih. Sementara nggih sembayang niki ye sak jari tekan nggih. Ye jadi pengkuat nggih. Berarti lamun marak sekali bawas Al-Mukarram baru niki lamun darak nggih tekan niki nggih. Sembayang niki adalah arak kena lawang nggih. Lawang surga nggih. Kunci adalah la ilaha illallah. Lawang niki ialah sembahyang nggih. Makin niki nggih tebeng terdoang pahala Nabi juga anu niki nggih. Lagu sembayang niki di dalam gedung nggih. Dalam gedung sak bede lawang bede kunci niki nggih. Lamun ndek sembayang jak berminta dak nggih. Ya baik lupa nu nggih. Kena ndek tetamu langan lawang nggih. Nu sak arak lemak niki nggih. Antara surga dan neraka. Surga niki ya bede gedung nggih. Gedung niki nggih. Arak jendela, arak lawang, selapu belenting niki nggih. Mangkin niki Nabi jadi lawang. Ialah sembahyang. Ulinya teringat-ingat doang nggih. Ya sangka nggih. Antara ahli surga kan ke ahli neraka niki, ahli surga niki berketua. Tua. Gembik jak bum tetamali neraka tua niki nggih. Ya gembik nggih. Masalah kakum fi sakar. Qalu lam nakuminal musan aku nindek kegawe sembayang. Wiam gembik dia kena. Ya kebet pahala kena ye ni nggih. Mbi dia sampai aspal piak dilah-dilah niki niki tebeng nggih pahala. Lagu berminta nak baik pahala niki nggih. Kena pahala niki di dalam gedung sementara nggih. Ni ndek jauhku kunci sin buka nggih. Lawang niki. Ya. Oh nggih. Nggih. Nikilah nggih. Jadi tak akhiri makin niki si sak pertama niki ialah nggih. Amarah niki ia sak paling ndek tuah ingat kepada sida Allah Subhanahu wa taala. Lamun lawamah niki ia sak pada kulit sak ingat dit sak lupa. Lamun nggih mulhimah niki luian sak ingat dit sak lupa nggih. Lamun mutmainnah niki ia sak ingat terus sejelus semalam 24 jam beruga sekepat sekenam wah kebalik wah kebelah nggih lemak temalik wah lelah nggih